Hello friend chong di bor kaham ja kono no bisa hai like ko norok ko salai na bagai habika norok join khate wedi rabunga mokhai bora sanan nai ko jaga pias rikha sutui rikha mutamni bora norok sania khuna athu pokrong no je tiknai mane obono join khlaisika obono bora sanai tei mairung guri rikha ta atokni opsong no te pias kuchi kuchi kheri jak obono tabuk bora khlainai Akan pokrok no bora sanai te khimna nei khre hima kokta friend chong haya diba tam le khimna ba kai hima ba iko heplong bora isika mukhi sanamnai mukhi bolte ungkon wita tok sanamnai
friend chong obokai musrai te athu te jakmura ekabare riui berma riui songjak jekai thogom থেকে সংগায় গমাই সংসুবিদা obokai niya athu bai mukhi soras songmani thaba dia jangkai dal ipor songbai Kalau sembelih yang kamu pak, kalau laki-laki itu sembelih macam Mas Kancong, ini nilai kesudah rotena, bisa malas nilai kok, depan lebih bertahan, tak apa aja. Kita nak tahan tunggu